Umfanekiso weselfowuni nothunyelelwe ejelo leendaba le-SABC ubonisa imeko esiphantsi kwayo esinye sezibhedlele zaseGauteng ngenxa yeCOVID-19. Kwiveki ephelileyo bebengamawaka-2 abantu abathe bangeniswa kwizibhedlele zeliPhondo, yaye ezinye zezibhedlele zithi ziza kongezelela amanye amagumbi aza kujongana nezigulane ezinale ntsholongwane. Sometime last week we had to even start having discussions of repurposing more wards for our COVID-19 patients, and that's what we're doing at the moment. Ezinye imanyano zabasebenzi bezempilo zithi makuqiniswe imiqathango yeLockdown kungekonakali kakhulu. The restrictions that we are calling for would be to the control of numbers in places, the reduction of people who are attending funerals. Those are the super spreader events. Iphondo laseGauteng lihlabe ikhwelo kurhulumente kazwelonke ukuba phose umrhaji angenelele konakele ukuhlala. The Gauteng provincial government has asked the national government to consider imposing stricter restrictions in Gauteng to help curb the spread of the virus. Kukhoso okwaphukayo kwizibhedlele zeliPhondo yaye kulindeleke ukuba iqela lephondo elijongene nale ntsholongwane lithethe nabeendaba ingaphelanga le veki.